A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Tsummal istiqamatu ala hifdzi hadzal adabi tahtaju ila basiratin wa qasdin mujmalin. Bi annahu la ya'khudzu minad dunya bihalin illa lil uddati ala ibadatillah ta'ala, hatta innahu in saha an zikril hujjah fi halin ajza'ahu zalikal qasdul mujmalu an tajdidi zikril hujjah. Kemudian bermula istiqamah di ateueh memelihara ini adab, itu berhajat ianya istiqamah kepada ilmu dan kasad yang mujmal. Kiban surah dengan bahwa sungguhnya seseorang itu tidak mengambil ia daripada dunia dengan satu keadaan pun kecuali karena persiapan di ateueh ibadat Allah Ta'ala. Sehingga bahwasanya seseorang jika lupa ia daripada mengingat hujah pada satu ketika, niscaya meumada akannya seseorang oleh demikian kasad yang mujmal daripada memperbaharui ingat hujah. Jadi surah likot baru geutanyoe geukira kebaikan di saat mengambil sesuatu daripada dunia beuna dua macam, yaitu waktu dan kasad. Waktu yaitu waktu usur, kemudian kasad, seandai jih kon makanan nyan yang membuat kekuatan untuk beribadat, sungguh han tacok makanan atau han tacok daripada dunia. Nyan dua macam nyan, bila na dua macam nyan, maka peue nyang tacok lé geutanyoe daripada dunia nyan itamong daripada jumlah kebaikan. Kemudian istiqamah tetap geutanyoe di ateueh memelihara adab lagée geupeugah nyan berhajat kepada basirah, berhajat kepada ilmu, dan berhajat kepada kasad yang mujmal, kasad secara global, kasad secara umum. Peue kasad secara umum, yaitu han tacok lé geutanyoe sesuatu daripada dunia, melainkan untuk persiapan ibadat. Han tacok sesuatu daripada dunia, peue keuh nyan makanan, minuman, pakaian, tempat tinggal, melainkan hanya untuk persiapan ibadat terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga bila na keadaan, bila na watée nyang hana teuingat keu hujah nyan, keu hujah, yaitu keu watée dan kasad bunoe, watée uzur dan kasad geutanyoe, bila na watée nyang tuwoe teuh kepada hujah tersebut, maka kasad nyang mujmal, kasad nyang umum nyan meumada daripada taseubarô ingat hujah. Jadi secara umum payah taniet. Han tacok sesuatu daripada dunia melainkan persiapan untuk ibadat. Nyan tateukeudi miseue tajép ié tuwoe keu niet nyan, tapajoh makanan tuwoe keu niet nyan, nyan ka meumada deungon, ya, kasad yang mujmal tersebut. Qala Syekhuna rahimahullah, fasaratil umuru salasatu mu'tabaratan fihi kulla wahidin min wajhin. Berkatalah Syekhuna rahimahullah, maka jadilah perkara-perkara yang tiga itu yang diperhitungkan. Itu yang diiktibarkan. Itu yang diperhitungkan padanya mubah. Kulla wahidin, kullu wahidin min wajhin. Tiap-tiap yang satu min wajhin daripada segi. Daripada segi apapun. Yakni anna zikra wal hala mu'tabarani fi husuli kaunihi khairan aslan. Wal qasdul mujmalul muqtadi an basiratin bi manzilatil adab mu'tabarun fil istiqamati alaih. Fafham zalika rasyidan. Yakni bahwa sungguh ingat dan waktu itu diperhitungkan akan keduanya pada menghasilkan keadaannya mubah itu kebaikan. Aslan, pada dasar. Dan kasad yang mujmal, ia kehendaki ianya kasad daripada ilmu dengan manzilah adab, itu diperhitungkan pada istiqamah. Pada istiqamah di ateuhnya mengambil yang mubah. Jadi, neupeugah lé Syekhuna Abu Bakar Al-Warraq, kesimpulan jih lhèe peukara nyan muktabar. Tiap-tiap yang satu jih daripada segala wajah, daripada segi apapun. Nyang teuh nyang lhèe peukara nyan, ingat dan waktu nyan untuk menghasilkan keadaan yang mubah nyan adalah kebaikan pada asalnya. Kasad yang mujmal nyan diperhitungkan pada istiqamah di ateueh mengambil yang mubah. Sama dengan lhèe beuna. Pertama waktu, yang kedua kasad, yang keulhèe niet yang mujmal. Waktu, yaitu watèe udhur. Meupéh-péh keunan tapajoh makanan. Nyan berarti ka trok watèe. Kemudian yang kedua, yaitu kasad. Peue kasad, taingat lam até teuh, seandai jih kon donya nyan selaku penguat di ateueh ibadat, sungguh donya nyan han tacok. Nyang kasad. Ya. Ya. Kemudian yang keulhèe, yaitu kasad yang mujmal. Han tacok daripada dunia, melainkan, ya, untuk persiapan bagi ibadat. Ya. Masa nyang kon nyang mujmal peue, tapajoh makanan tingat. Seandai jih kon gara-gara kah makanan tamah kekuatan untuk ibadat, sungguh kah han lôn pajoh. Seandai jih kon gara-gara kah hai ie, timoh kekuatan untuk ibadat, sungguh kah han lôn jieb. Seandai jih meusé kah hai pakaian kon untuk penguat ibadat, sungguh kah nyoe hana lôn cok, hana lôn pakai. Nyan berarti niet secara rinci. Niet secara mujmal, han tacok sesuatu daripada dunia, melainkan untuk persiapan beribadat. Nyan teukeudi watée tapajoh bu tuwoe teuh taingat keu kasat guna, nyan hana peue-peue ka itôb lé kasat nyang secara umum nyan. Nyan bah. Fafham dzalika rasyidan, maka pahami olehmu akan demikian hal keadaan engkau itu yang benar. Fa in qila, fa in akhadha minad dunyal halala bisyahwatin fahal yakunu lahu, fahal yakunu dzalika maksiatan? Maka jika mengambil ia seseorang daripada dunia yang halal, minad dunyal halala, maka jika mengambil ia seseorang daripada dunia akan yang halal, nampu diambil bisyahwatin, dengan keinginan, maka adakah yang demikian itu maksiat? Maka apakah adalah demikian itu maksiat? Ureuëng geucok harta yang halal daripada dunia karena keinginan. Pertanyaan jih na maksiat nyan. Ya, geucok halal daripada dunia karena peutrok uhud. Na jeuet keu maksiat. Wa hal yalzamu alaihi azabun, dan apakah lazim di atasnya seseorang oleh azab? Na mesti geuadeueb watée uroe akhirat. Wa halil akhdhu bil udhri fardun am la, dan apakah bermula mengambil dengan sebab uzur itu fardu atau bukan fardu? Lhée boh pertanyaan. Cok halal daripada dunia dengan syahwat, maksiat bukan? Malian pun na geuseksa uroe akhirat pun hana. Malian mengambil sesuatu daripada dunia dengan sebab uzur wajib atau kon wajib? Nyan lah. Fa'lam anna zalika fadilatun wa nusammihi khairan wa hasanatan. Wal amru bihi amru ta'dibin. Maka ketahui olehmu bahwa sungguh demikian mengambil dengan sebab uzur itu kelebihan. Wa nusammihi, dan kami namakan akan dianya mengambil akan kebaikan dan kebaikan. Jadi jawaban pertama apa? Mengambil sesuatu daripada dunia pada ketika uzur kon wajib. Putra cit nyan adalah sebuah kelebihan. Dan dinamakan, ya, atra yang taambil nyan adalah kebaikan. Wal amru bihi amru ta'dibin, dan bermula perintah dengannya mengambil dunia pada ketika uzur itu perintah ta'dib, perintah adab. Geupeurintah nyan untuk menghasilkan adab. Kon geupeurintah nyan lil wujub. Jadi perintah nyan lit ta'dib, untuk menghasilkan adab. Sunat. Ya, kon wajib. Wal akhdhu bisyahwati syarrun wa sayyi'atun, dan bermula mengambil dengan keinginan itu kejahatan dan kejahatan, keburukan. Cok yang halal daripada dunia dengan syahwat, nyan adalah kejahatan. Wan nahyu anhu nahyu zajrin wa adabin. Walaisa zalika bimaksiatin. Dan bermula larang daripadanya mengambil dengan keinginan, itu larangan zajrin. Larangan Peue makna tajrid? Hardik. Ya. Wa adabin, dan adab. Jadi geularang bak geutanyoe nyang bék cok nyang halal pada dunia dengan keinginan, nyan geularang karena geudhôt. Ya. Dan geularang adab. Ya. Geularang supaya geutanyoe hasil adab, beuna adab dalam mengambil yang halal daripada dunia. Kiban barô na adab, bék tacok halal nyan karena peutrok heuet. Nyan tacok karena syahwat, karena heuet, nyan berarti hana adab. Walaisa dzalika bimaksiatin, dan tidak adalah yang demikian itu dengan maksiat. Na maksiat, na dosa geutanyoe. Bina nyang haleue, nyang hawa-hawa tu tacok mandum. Na dosa. Nyoe maksiat nyan. Jaweueb jih kon maksiat. Wala yakunu alaihi azabun nar, dan tidak adalah di atasnya seseorang itu azab neraka. Na gazeb geutanyoe uroe akhirat? Hana gazeb. Wa innama alaihi al habsu wal hisab wal laumu wat ta'yir. Dan hanya saja lazim di atasnya seseorang oleh tahan dan perkiraan dan celaan dan dipermalukan. Ya, hana geutiek lam neuraka. Cuma putra cit geutheun watée uroe akhirat. Uroe akhirat, lheueh nyan geuhisab, ya, geuceula dan neupeumalée teuh. Nyan bah. Kon ka jeulaih. Na dosa ureuëng geucok daripada atra nyang haleue ngon syahwat, hana dosa. Na azeueb uroe akhirat, na azeueb neuraka, hana. Ya. Putra cit hana adab dan geupeumalée watée uroe akhirat. Inoe lam donya hana adab, watée uroe akhirat, neupeumalée. Meutheun, treb teutahan di mahsyar. Lheueh nyan treb bak geukira. Panyang hisab nyan bahagian daripada azeueb cit, walaupun kon azeueb neuraka. Fa in qulta, fama hadzal habsu wal hisabul ladzani yalzamanil abda? Maka jika engkau bertanya, engkau katakan, maka bermula apa itu ini, ya, ditahan dan perkiraan alladzani, ya, dua boh alladzi yang lazim oleh keduanya akan hamba. Nyan theun dan geuhisab nyan nyang lazim dirasakan oleh hamba nyan putra. Fa'lam annal hisaba an tus'ala yaumal qiyamah amma zaktasabta. Maka ketahui olehmu sesungguhnya hisab itu bahwa ditanyakan akan engkau pada hari kiamat, amma zaktasabta, dari apa engkau usahai. Geuhisab nyan putra, phon-phon neutanyong, pane ka usaha nyan, pat kacok. Wa fi madza anfaqta, dan pada apa engkau infakkan. Wa madza aradta bidzalika, dan bermula apa, dan apa yang engkau bermaksud dengan demikian. Nyan geutanyong. Pat tacok, ho taba, peue maksud. Ikrek-krek geutanyong nyan. Nyan hisab. Ha? Pertanyaan dah? Fama hadza. Maka bermula apa ini hisab? Ini ditahan dan hisab. Peue hisab nyan? Geutheun nyan peue? Ya? Ya. Geutheun untuk geuteumanyong. Watèe geuteumanyong, nyan ka meutheun ureueng. Peue geuteumanyong? Pat kacok. Ya, kiban cara ka usaha. Lheueh nyan ho kaba. Lheueh nyan keupeue ka nyan. Nyan. Jadi habas dan hisab nyan lazim malzum, eh? Tu dia empat kacau. Tak kucu. Ha. Ho kaba. Nyang pun na glah awak nyan kah na glah laju. Ha, pat kacok nyan. Hai, ta lôn jak meuglé. Kiban cara ka meuglé. Ya, ka meutalo-talo aju jih, ya. Jai macam ka keujai geutanyoe. Nyang cèb, nyang rayeuk, nyang meuyuem, nyang hana yuem. Mandum deh. Hana nyang luput. Ya, lam hadis nyang riwayat oleh Tirmizi, hadis marfu. "Awwalu ma yus'alu anhul abdu yaumal qiyamah ayyuqala lahu, alam nusah, ha, alam nusaha laka jismaka?" Saha. Ya. Yasihu. Ya. Alam. Alam nasiha laka jismaka. Wa narwi ka minal ma'il barid. Adakah tidak kami sehatkan bagi engkau akan tubuh engkau? Dan kami puaskan akan engkau daripada air yang dingin. Ya. Jadi na riwayat, phon tanyong lé Allah Taala bak hamba teuka, na lôn peusehat tuboh gata watèe masa lam donya. Lheueh nyan na lôn peupuas gata deungon ie leupie. Pasti tajaweueb na. Lheueh nyan dalam hadis riwayat Abu Naim, marfu', diangkatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min abdin khatta khutwatan illa yus'alu anha ma arada biha." Tidak daripada seorang hamba yang melangkah ia akan satu langkah, kecuali ditanyakan akannya hamba daripadanya langkah, ma arada biha, bermula apa maksudnya hamba dengannya langkah. Tiep langkah nyang geutanyoe geurak nyan, geutanyoe, peue maksud ka geurak langkah nyan? Peue maksud ka jak keunan? Nyan geutanyoe. Hana langkah nyang hana tanyong deungon lé Allah Taala watèe uroe akhirat. Wa rawa Muslimun marfu'an, "La yazulu qadamu abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in, an umrihi fima afnah, wa an jasadihi fima ablah, wa an amalihi fima amala bih, wa an malihi min aina iktasabah." Tidak hilanglah tapak Tidak bergeraklah tapak seorang hamba pada hari kiamat, sehingga ditanyakan akan dianya hamba daripada empat perkara. Hana meuseuk tapak geutanyoe. Ya. Melainkan neutanyong bak geutanyoe lipeuet perkara. An umrih, daripada umurnya hamba, fima afnah, pada apa afnahu, engkau membinasakan ianya hamba akannya umur. Tanyong phon umu, ho ka peuhabéh umu. Nyan. Teutanyoe jak beuet ka mangat jeuet teuaweuek. Ha, kan? Lôn tuntut ileumèe, ya Allah. Teupeuhabéh umu nyan. Lôn beuet. Lôn beuet. Nyan nyang meukat, nyang umu nyang ka lôn bi ho kupeuhabéh. Lôn meukat-meukat, ya Allah. Ha, nyang meukat. Nyang pula kupi kan nanti. Ha. Pula-pula kupi. Ha. Laén pun jaweueb tu. Ya? Umu nyang ka neubi lé Allah nyang padub ploh thon nyan ho tapeuhabéh. Nyan tanyong. Wa an jasadih fima ablah, dan daripada tubuhnya hamba fima ablah, pada barang yang, apa kheun? Ablah ni makna tu peubrok. Pada barang ipeubrok ianya hamba akan dianya jasad. Nyan tuboh nyang ka lôn bi keu gata nyan ho tapeuhabéh, ho tapeubrok, ho tapakèk. Sehingga watèe lôn bi gèt nyoe uroe nyoe ka keuropoh, beutôi kan? Sampai ka keuropoh tuboh, nyan ho tapakèk. Ya. Wa an amalihi, dan daripada amalnya, pada apa beramalnya seorang. Ilmihi nah. Amalihi. Sang ilmi. Nah, itu yang tulis ilmihi. Ha? Nah, ini buat leh. Ha? Ilmihi. Oh, nyan beutôi. Bèk amalihi. Ilmihi. Wa an ilmihi fima amala bih. Dan daripada ilmunya hamba pada apa beramal ianya hamba dengannya ilmu. Tanyoe na geubi ileumèe lé Allah. Tanyong tu, nyan ileumèe nyang ka na nyan peue atra ka amai. Nyan bah. Nyoe kah? Dan ditanyakan daripada amalnya hamba pada barang beramal ianya hamba dengannya barang. Ha. Bihi atau apa? Nah, kita yang ilmi kan? Hana deh. Ada yuk. Yuk dah. Tajam tahu yuk, bang. Baréh keunam Iqbal dari Yan. Ha? Amalihi dit. Ya. Kon keu ileumèe. Daripada amalnya hamba, pada apa beramal ianya hamba dengannya amal. Ya. Jeuet. Ya. Neutanyong teuntang buet. Allah Taala ka neupeugah buet bak geutanyoe. Nyan buet nyang ka neupeugah lé Allah Taala bak geutanyoe, buet nyang neubi lé Allah Taala bak geutanyoe, putra dum tapeubuet ngon buet nyan. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan Allah menciptakan amal kamu. Bak geutanyoe na neuciptakan amal lé Allah, nyan amal nyang neuciptakan lé geutanyoe nyan ho tabeuramal. Ya. Peue pula kupi, pula jago, pula padi, lawok semen, eh? Ya, thon kot. Entah nyang mandum, eh? Wa an malihi min aina iktasabah, dan daripada hartanya hamba, min aina, dari mana diusaha yang hamba akannya harta. Harta pat tacok. Bak saboh riwayat, wa fima anfaqahu, dan pada apa berinfak yang hamba akannya harta. Ka. Lheueh nyan na hadis, warawa an Umar radhiyallahu anhu marfu'an. Dan meriwayat oleh waruya, dan riwayatkan daripada Umar radhiyallahu an, hal karenanya riwayat itu marfu', hadis marfu', qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Berkata ianya Umar, aku dengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bersabda ia, "Idza kana yaumul qiyamah ya'tillahu ta'ala bi abdin min abidihi." Apabila adalah hari kiamat, niscaya mendatangkan oleh Allah Ta'ala dengan seorang hamba daripada segala hamba-hambanya Allah. Fayuqifuhu baina yadaihi, maka neupeudong ianya Allah akannya hamba di antara hadapannya Allah. Wa yas'aluhu an jahihi, dan bertanya ianya Allah akannya hamba daripada jah, daripada kedudukannya hamba, kama yas'aluhu an amalihi wa ilmihi. Sebagaimana barang neutanyong Allah akan hamba daripada amalnya hamba dan ilmunya hamba. Neutanyong deungon watée uroe kiamat, Allah Ta'ala neupeudong sidroe hamba di hadapan. Ya, neuhôi sidroe hamba, kemudian neupeudong di hadapan Allah. Neutanyong lé Allah tentang jah. Ya, tentang jah, tentang kedudukan, tentang pengaruh, power kah nyang na watée masa lam donya nyan ho ka pakai. Pengaruh kah watée masa lam donya ho ka pakai. Jadi trok bak jah, nya kedudukan neutanyong lé Allah saban lagée neutanyong tentang amal dan ilmu. Waruya, warawa Muslimun marfu'an. Yudnillahu ta'ala al-mu'mina yaumal qiyamati hatta yada'a alaihi kanfahu, ay sitrahu wa karamahu wa mulatafatahu. Neupeutoe oleh Allah Ta'ala akan ureuëng mukmin pada uroe kiamat, sehingga neupeuduek ia Allah datanya ureuëng mukmin akan satirnya Allah dan kemurahannya Allah dan kelembutannya Allah. Fayukarriruhu bizunubihi, maka neuurai ianya Allah akan dianya hamba dengan dosa-dosanya hamba. Ya, lheueh neupeutoe, neupeugah teuk desya hamba nyan. Neutakrir satu persatu jih, neuuraikan. Fayaqulu, "Ata'rifu dzanbu kaza fi yaumi kaza?" Ditanyong lé Allah Taala, "Apakah kamu ketahui akan dosa pulan pada hari pulan?" Dosa nyoe nyang uroe pulan na teuingat keu? Fayaqulu, "A'rifu," teuingat lé Allah. Maka berkatalah Allah Azza wa Jalla, "Ana satartuha alaika fid dunya." Bermula aku itu, aku tutup akannya dosa-dosa di atas engkau dalam dunia. "Wa ana aghfiruha laka al-yauma." Dan bermula aku itu yang mengampuni akannya dosa-dosa bagi engkau pada hari ini. Ya, jadi neupeugah lé Allah, nyan watée masa lam dunia, nyan dosa-dosa gata nyan lôn tôb. Hana jiteupeue lé gob. Sehingga ureuëng jak meuseudeukah keu gata. Ha, kan? Jak meuseudeukah keu gata. Karena dosa nyan lôn tôb, hana jiteupeue. Meunyo jiteupeue, hai meuseudeukah. Ya, icok beureukat. Ya, ibalek-balek jaroe gata, icok beureukat. Lôn tôb dosa gata watée masa lam dunia. Uroe nyoe, dosa gata nyan lôn peuamphon. Watée masa lam dunia hana neutôb, jadi hana neupeuteupeue. Neutôb makna jih pun hana neupeuteupeue bak ureuëng ramé. Watée uroe akhirat, neupeumeu'ah. Fayu'ti sahifata hasanatih. Maka memberi Allah Taala akan kertas kebaikan-kebaikannya hamba. Wa ammal kafiru wal munafiqu, dan adapun bermula ureuëng kafir dan ureuëng munafik, fayunadi alaihi. Nah, awak muka kupi deh, yue mé kupi tu boh. Dan adapun bermula ureuëng kafir dan ureuëng munafik, itu maka neuseru ianya Allah di ateueh mereka itu ala ru'usil khalaik. Ya, ureuëng kafir dan ureuëng munafik nyan neuhôi lé Allah Taala di ateueh ru'us. Di ateueh kepala-kepala segala makhluk. Makna jih neuumumkan itu peue lé mandum ureuëng. Ya, neuhôi kafir dan munafik. Haula'il ladzina kadzdzabu ala rabbihim. Mereka itu, bermula mereka itu, itu alladzi yang mendustakan oleh mereka itu di atas Tuhan mereka itu. Ala laknatullah ala zalimin. Ketahui olehmu bermula laknat Allah Taala itu di ateueh ureuëng-ureuëng nyang zalim. Nyan ban. Nyan keu ureuëng kafé teungoh neuhôi lam kawan ramé neupeugah lé Allah Taala, nyan awaknyan awak takzib di ateueh Tuhan mereka itu. Itakzib. Ya. Teupeugah lé Nabi nyan, nyoe Al-Quran nyoe firman Tuhan, pane nyoe, nyan kon syair nyan. Ya, nyan. Kon ata Allah Taala peutreun nyan. Nyan syair nyan. Nyan contoh di takzib. Mengatakan sesuatu itu dusta, nyan takzib. Nah. Nyan jih peugah peue? Nabi sulet, ya. Nyan lagée nyan neuhôi lé Allah teuh lam kawan ramé. Nyoe ureuëng mukmin bunoe. Ya, inoe lam donya neutôb dosa, watée uroe akhirat neupeuamphon. Wa kana Ali bin Abi Thalibin radhiyallahu anhu yaqul, "Idza kana yaumul qiyamati yakhtalillahu azza wa jalla bi 'abdihil mu'min, fayuqifu ala dzunubih dzamban dzamban, tsumma yughfaru lahu, tsumma yaghfiru lahu, la yattali'u ala dzalika malakan muqarraban wala nabiyyan mursalan, wa yasturu alaihi min dzunubih ma yakrahu ay yuqafa alaihi. Tsumma yaqulu li sayyi'atihi kuni hasanatin." Dan adalah Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu itu berkata, ya, apabila adalah hari kiamat, yakhtali, Nyoe khala, na nyang makna sunyi, na nyang makna berpakaian. Nyoe peue dua makna nyan? Na nyang makna meunyoe takhliyah, makna jih membebaskan. Hah? Mengasingkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Berarti dari khalawa, khulwah. Mengasingkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Allah Azza wa Jalla dengan seorang hambanya Allah yang mukmin. Neupeumeukleh. Ya, neupeukhalwat, neupeumeukleh lé Allah Taala sidroe hamba nyang mukmin. Nyan neupeugah lé Saidina Ali. Fayuqifuhu, maka neupeudong lé Allah Taala akan nyan hamba nyang mukmin ala dzunubihi, di ateueh segala dosa-dosanya. Zamban, zamban, satu dosa. Ha, satu dosa. Ha. Tsumma yughfaru lahu, kemudian diampunkan baginya hamba nyang mukmin. Neupeudong di ateueh dosa, neupeugah nyoe dosa kah uroe pulan, nyoe ka peubuet dosa. Ha, nyan baca uroe nyoe ka peubuet seupôt, nyoe ka peubuet malam, ka peubuet, neuatô mandum dosa nyan. Makna yuqifuhu zamban, zamban nyan neuatô dosa lé Allah Taala. Lheueh nyan kiban? Yughfaru lahu, tsumma yughfaru lahu. Kemudian neupeuampon, yaghfiru lahu, kemudian neupeuampon ianya Allah bagi nyang hamba. La yattali'u ala dzalika. La yattali'u, la yattali'u ala dzalika malakan, malakan muqarraban. Hana neupeuteupeu ianya Allah di ateueh demikian akan malaikat yang dihampirkan dan akan sidroe nabi yang diutuskan. Nyan dosa hamba nyang mukmin bunoe nyan hana neupeuteupeu lé Allah Taala. Bèk la'an bak khalayak ramé, bèk la'an ala ru'usil khalaik, bak malaikat muqarrabin mantong, sidroe malaikat muqarrabin hana neupeuteupeu lé Allah. Malakan muqarraban, nyang muqarrabin ka ramé ni. Muqarrabin nyan malaikat yang dihampirkan ramé. Nyoe meubak sidroe malaikat muqarrab. Ya, hana neupeuteupeu lé Allah. Lheueh neubileueng ikeue jih kan? Ya, neupeugah dosa, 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 dosa nyang neupeuampon yue. Ya, hana soe teupeu. Bak nabi, bak para nabi yang diutuskan pun hana neupeuteupeu lé Allah. Wa yasturu alaihi min dzunubihi ma yakrahu. Ya, dan neutôb ianya Allah di ateuehnya hamba nyang mukmin daripada dosa-dosanya hamba nyang mukmin, akan ma nyang ibenci ianya mukmin, akan bahwa didirikan akannya mukmin di ateuehnya ma. Ya, ubena dosa-dosa ureueng mukmin nyang benci watèe jiteupeue lé gob, ya, neutôb mandum lé Allah. Wa kafa, au kafa na di makna a'lama, peuteupeue. Na di makna mengetahui. Nanti kalau na. Nyang na boh makna, neupeuteupeu pih jeuet. Peudong, peudong pih jeuet. Tsumma yaqulu li sayyi'atihi, kemudian berkata ianya Allah bagi segala kejahatannya hamba yang mukmin, "Kuni hasanatan." Nah, mana? Ya. "Kuni hasanatan, adalah kamu itu segala kebaikan-kebaikan." Nyan ban keudeh. Neutôb mandum lé Allah. Nyan, bunoe dosa-dosa ka neupeuampon. Hana soe teupeu. Nyoe ubena dosa-dosa nyang ibenci watèe jiteupeue lé gob nyan neutôb lé Allah. Nyan kesalahan-kesalahan jih nyan neukheun lé Allah, "Kuni hasanatan." Jadilah kamu semua kejahatan itu kebaikan. Neupeurintah bak kejahatan untuk menjadi kebaikan. Nyan ban rahmat gaséh sayang Allah kepada ureuëng mukmin. Asai até maté beuseulamat iman. Nyang maté hana seulamat iman, ka hana keu ureuëng mukmin lé. Ya. Makna neupeuamphon, neutôb. Makna neuhapus, neupeuamphon, neuhapus, neupeumeu'ah, nyan makna jih neutôb mandum. Neutôb dosa. Meunyoe neupeulahé, ngon peue neupeulahé? Ngon azeueb. Neupeulahé dosa dengan azeueb. Neutôb dosa dengan tidak mengazabkan. Makna neupeuamphon, neutôb. Nyan. Makna neuhapus, neutôb. Kon makna jih meuseu atra nyang ka lheueh meutuléh li meuhapus. Ya? Ya. Bandengan jih apa? Ya. Geutimpa, pahala dengan dosa geutanyoe nyan neutimpa. Meuseu pahala rayeuk neutimpa dosa. Meunyoe dosa nyan ubeuet, nyang lahé pahala. Heh? Ya, meuseu ubinoe pahala. Ya, dosa jih meuseu wan jaroe tangai. Ma até timpa meunoe berarti nyang lahé kon pahala. Meunyoe pahala dua aneuk jaroe, ya, dosa abéh paleuet. Gadôh pahala tu. Dosa nyang deuh. Neumukabalah. Neumukabalah dosa dengan pahala. Gimana? Tôb donya lam dosa hana neupeuteupeu bak ureuëng laén. Hana neupeuteupeu lé Allah dosa geutanyoe bak manusia laén. Nyan tôb. Hana neupeuleumah. Geuneutôb aéb, hana neupeulahé bak gob. Sabab jiteupeue dosa nyan ka aéb. Neutôb lé Allah, jiteupeue. Na nyang meutuléh meunan. Na nyang meutuléh, di saat dosa geutanyoe hana jiteupeue lé ureuëng laén, nyan geutanyoe bék tapeugah-peugah bak gob. Pakon bék tapeugah-peugah dosa bak gob? Karena di saat Allah Taala hana neupeuteupeu dosa geutanyoe bak gob, nyan kana tanda Allah Subhanahu Wa Taala akan neupeuampon singoh geutanyoe, akan neupeuampon geutanyoe singoh watée uroe akhirat. Allah Taala hana neupeuteupeu bak gob. Nyan jeuet keu tanda keu neupeuampon singoh watée uroe akhirat. Allah Taala neusöm bak ureuëng laén, keupeue geutanyoe tabuka-buka dosa. Nyang keujeuet menceritakan dosa adalah dosa baru. Menceritakan dosa nyan adalah dosa baru. Ha. Makna dosa baru peue? Ngon tacerita-cerita dosa nyan, nyan ka tapeubuet maksiet laén beutôi. Ha. Ya, ureuëng beurado jameun tak peulé. Peue peulé? Boh manok lam umpung gob akhé reumpok dua. Ha. Asai kali toh ka kujak droe. Hai reumpok dua boh boh manok lampung. Ya, nyang meupeugah tu, ya. Ulôn tacerita nyang keu bangga. Jadi dosa maksiat lé peubuet nyan bèk peugah-peugah lé. Ya. Hana jiteupeue lé gob. Keupeue tapeugah Allah Taala ka neusöm. Keupeue tanyoe tapeugah-peugah. Ya. Karena neusöm dosa geutanyoe inoe lam donya, nyan saboh tanda bahwa Allah Taala akan neupeuamphon dosa geutanyoe teungoh watèe uroe akhirat. Nyan bah. Ka. Nyan, tsumma yaqulu li sayyi'atihi kuni hasanatan, hasanatan phom, eh? Nah. Ya Allah Taala kheun bak apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim," eh? Ya. Apui seuuem, neupeugah lé Allah Taala bak apui, "Ya nar, kuni bardan." Nah, jadilah kamu itu yang dingin. Nah, wa salaman ala Ibrahim, dan penyelamat di atas Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim neuduek lam apui nyan, geuduek lam asé. Awak kalon susah, eh. Ya? Ha, awak kalon susah. Nabi Ibrahim na susah, peue susah lam asé. Kuni bardan, jadilah kamu itu yang dingin. Leupie apui. Man di tulo, meurot lahé jih kan. Ya, itu pun kan Nabi Ibrahim ka itek ngon apui lé Namrud. Ibeudôh tulo jak cok ie. Ya, jak cok ie. Ngon abah ai. Imé keunan. Ya peuleuen. Ngon ie na bak abah, cok idéh, cok idéh, ie bacut, ha, ipo tulo nyang tu. Ba, mitiek ie. Dumna itiek ie lé tulo. Ie ngon babah cok. Apui hana tatubé rayeuk. Aléh cicak tanyong aléh soe. Peue ka peugét nyan tulo. Ubé nan apui dub nan ie ka siram. Ijaweueb lé tulo, "Lôn teupeue, ie nyang lôn ba nyoe hana peungaroh. Tapi setidak-tidak jih Allah Taala neuteupeue lôn blah teuk." Nya, jaweueb lé tulo memang. Ya? Ya. Maka carông tulo jameun. Ya. Keuneuk teupeue lé Allah Taala mantong lôn blah Nabi Ibrahim ka jeuet. Sekalipun ie nyang lôn ba nyoe hana meufaedah keu Nabi Ibrahim, tapi neuteupeue mantong lé Allah lôn na bah blah Ibrahim. Aléh cicak, aléh iyup apui. Iyup apui ngon raya lom. Tanyoe cicak. Nyan keu hikmah sagai, ya. Meupeugah meunan lé Allah Taala keu hikmah. Ijak cicak apui, iyup apui. Ha, iyup hu, iyup ngon raya apui, iyup ngon raya apui, iyup keumah keu Ibrahim ha. Iyup lé apui, ya. Nah, ibeudôh tulo jak cok ie. Maka bandua nyang ipeubuet lé tulo dan lé cicak nyan ka hana faedah. Hai nyan cicak, nyang ubé na leupah cicak jak iyup apui. Apui sikana ubé raya ka? Awai kon ka raya gulongan apui nyan. Peue faedah ngon leupah cicak? Nah, tapi walaupun hana membekas tiupan cicak terhadap apui, walaupun hana membekas, tapi cicak nyan berada di pihak Namrud. Ya. Tulo, ya, walaupun tidak membekas, ya, di dalam, ya, bukan memadamkan kobaran api, akan tetapi dia itu adalah berada di pihak Ibrahim. Ka jeuet online kuasa lé. Tiga geutanyoe uroe nyoe. Ata jak muprang hana keudeh. Ha, lian sumbangan pih hana tajok. Ha. Meusé nyang na media. Ya, geutanyoe lam dayah kan, golom na media tu meusé kan. Nyang ka na media, saya menyangkut ngon Palestina nyang sipeureuek aju. Nyang ka na geutanyoe blah Hamas bacut. Kon blah setan Yahud. Ya? Ha. Karena geutanyoe blah nyan. Dan faedah jih ka rayeuk, pakon uroe nyoe mendunia masalah Palestina. Karena TikTok. Awai ureueng hana TikTok. TV hai lhok. Nyang peubuet Yahudi, TV ata Yahudi, hai lhok. Nyoe uroe nyoe karena TikTok, ilhok treuk. Ya. Aneuk miet teucincang. Ureueng aneuk miet meusipreuk manyét, dum segala macam, di rumoh sakét segala macam. Maka mendunia ureueng. Nah, jadi teumasok nyang geutanyoe beumeutulo lah geutanyoe bacut, bèk meucicak masa Nabi Ibrahim. Kan? Ya, sekurang-kurangnya jadilah engkau, ya, burung pipit masa Nabi Ibrahim. Jangan pernah jadi cicak masa Namrud. Ya? Ya, nyang cicak nyan blah Namrud, tulo blah Nabi Ibrahim. Ka jeuet? Ya. Teuntra Hamas 40 ribèe droe. Barô teupakèk limong droe. Oh, peue keu 5.000. Ya, limong droe barô pakèk, 5.000 barô pakèk teuntra. Nyang laén nyan mantong istirahat, mantong preh-preh idin. Belum kami izinkan. Ya. Mantong hana prang lawan. 40 ribèe. Di awak Yahudi, 44 ribèe droe teuntra han tem tamong dalam sie prang. 400 droe pilot nyang ka pesawat tempur, ya. Han tem ék pesawat. Ya. Di awak Hamas, 5.000 barô. Dah hana reugéh-reugéh lom. Ya. 5.000 droe nyang ka muprang seulama padub ka 48 uroe. 35.000 nyang teungoh istirahat, menunggu izin. Kapan diizinkan untuk berperang? Senjata hana reugéh lom. Ya, mujahidin nyang 5.000 nyan hana hék lom, ka 48 uroe prang. Nyang keunahi, merdeka kali nyoe. Ya, merdeka Palestina. Awak nyan that hék kah? Ya, teuntra awak nyan bila nyang bangai-bangai. Ya? Ya, hai ureueng tuha-tuha meunan, aneuk muda, lahé-lahé meunan nyan teuntra. Pangkat rayeuk jeneral tu. Tapi até drop klik. Ha. Ha, ya. Pangkat jeneral tu. Ha, tatkala pakaian gagah-gagah ke dia. Ha, até drop klik. Sabab awaknyan wajéb militer. Nyang ka iyue lewat nyoe lé Yahudi, ya. Ubena Yahudi nyang na luwa nanggroe, iyue woe keunoe Israel, iyue prang. Dari dalam nanggroe, han lôt bandara, iteubiet u luwa lé. Iteubiet u luwa tu. Teuntra nyang di dalam iteubiet u luwa, mungkin nyang di luwa jak woe keunoe dalam. Nah. Ie aneuk miet Palestina nyang seulamat, hana ikheun bak teuntra Hamas, neupiôh keudeh. Rumoh lôn ka hana lé, mak lôn ka hana, ayah lôn ka hana lé, neupiôh keudeh. Gara-gara ureueng droe. Na nyang kheun meunan? Hana. Bahkan aneuk miet geulah lhèe sideh, ikirém peusan bak wartawan. Ya, ipeugah ureueng laén, "Sabar. Ini ujian terhadap orang yang beriman." Ya, di balik daripada ujian pasti ada kemenangan. Aneuk miet geulah lhèe sideh. Nyan bah ni. Jadi, bèk tapike, tanyoe kon masalah Palestina nyan hana kaitan ngon rek, that kaitan. Kebangkitan Islam inan lagi tu. Dudoe-dudoe singoh. Ubena Yahudi woe keunoe Israel. Nyan teuh kato that, kato ngon kiamat. Nyoe ka hai teuwoe tu. Ya, nyoe nyang iwoe lé nyoe hai teuwoe. Nyang dalam ka beh teubiet tu. Até dudoe singoh ubena Yahudi iwoe mandum keunan. Lheueh nyan prang treuk. Prang Armagedon. Nah, nyoe kheun awak-awak nyan, prang Armagedon. Nyan hana pakai senjata lé, ya. Roket, GLM, boh jantong, kan? Ya, nuklir, hana pakai lé, ya. Ya. Peudeueng tagai beuten tajam. Ya, panah, cap-cup meuté udeh. Kendaraan kuda. Geuh lagèe nyan bak gob kai latihan kuda tu. Ya. Nyan na Yahudi musam ilikot bak kayèe, "Hoi, ureueng mukmin keunoe, ilikot lôn na Yahudi." Nyang hana hôi nyan pohon gharqad. Ya, bak kayèe nyang nan jih gharqad. Nyan pohon Yahudi. Ya, nyawa nyan le kai pula lewat nyawa. Bak kayèe. Bak idupu awak nyan. Yakini atra nyang na dalam hadis. Nyan dudoe tengok. Ya, nyoe prang lewat nyoe kon prang nyan. Ka. Wa yaqulu Aliyun radhiyallahu anhu, "Sami'tu dzalika min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Dan berkatalah Sayyidina Ali radhiyallahu an, "Aku dengar akan demikian daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Wa ruya, wa rawa Muslimun dzalika bi ma'na, wa kana Abu Hurairah radhiyallahu anhu yaqul, "Yudnillahu ta'ala al-'abda minhu yaumal qiyamah, wa yada'u alaihi kanfahu, wa yasturuhu 'anil khalaiq kulliha, wa yadfa'u ilaihi kitabahu fi dzalika sitri, yaqulu lahu, 'Ya ibna Adam.'" Dan adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu itu berkata, ya, neupeutoe oleh Allah Taala akan sidroe hamba daripadanya Allah pada uroe kiamat, dan neupeuduek ianya Allah di ateuehnya hamba akan satirnya Allah. Yaitu bunoe kanfan kali makna kan? Yaitu sitrah. Atau satrahu, penutup. Satir. Sitrah. Neutôp lé Allah. Neupeuduek di ateueh hamba nyan. Wa yasturuhu 'anil khalaiqi kulliha. Dan menutupnya Allah akannya hamba daripada seluruh makhluk. Ya. Hana soe dupu. Makhluk laén hana ié sidroe, neutôp lé Allah. Wa yadfa'u ilaihi kitabahu fi dzalika sitri. Dan menyerah ianya Allah kepada hamba akan kitabnya hamba di dalam demikian tertutup. Dalam demikian satir. Ya, lheueh neutôp, neujok lé Allah. Ha, nyoe paih kitab amalan kah. Yaqulu lahu, berkata ianya Allah bagi hamba, "Ya ibna Adam, iqra kitabak." Wahai aneuk Adam, baca olehmu akan kitabmu. Ya, lheueh neujok nyoe kitab amal kah, ci baca. Qala, fayamurru bil hasanah, fayabyaddu biha wajhuhu, wa yamurru bis sayyi'ah, fayasudu biha wajhuhu. Berkata ianya Abu Hurairah, maka lalu ianya hamba dengan kebaikan, maka putih dengannya kebaikan oleh mukanya hamba. Dan lalu ianya hamba dengan kejahatan, maka hitam dengannya kejahatan oleh mukanya hamba. Watèe geubaca nyan ban trok nyoe na pahala ék beuet. Ha, uroe nyan siuroe. Bram putéh muka. Eh? Ha. Nyan seunang baca dosa gara-gara hana glah ileumèe fardhu ain. Itam muka. Watèe geubaca keujahatan, teutrok bak keubaikan, putéh muka. Teutrok bak keujahatan, itam muka. Nyan diyueb satir. Nyan neutôp lé Allah, hana soe dupu lé. Fayaqulullah azza wa jalla, maka berfirmanlah Allah azza wa jalla, "Ana a'rifu biha minka." Bermula Aku itu lebih mengetahui dengannya daripada engkau. Qad ghafartuha laka, sungguh Aku ampuni akan dianya kejahatan-kejahatan bagi engkau. Neupeugah lé Allah, "Lôn leubeh teupeue atra nyan daripada gata. Nyoe ubena dosa dan keusalahan gata ka Lôn peumeu'ah mandum." Fala yazalu yasjudu baina yadayillahi ta'ala, maka senantiasa ianya hamba Itu yang sujud ianya hamba di hadapan Allah Taala. Kai sujud teubi-teubi. Idza qubilat lahu hasanatun au ghufirat lahu sayi'atun. Apabila diterimakan baginya hamba akan kebaikan atau diampunkan baginya hamba akan kejahatan. Wala yaral khalaiqu minhu illa dzalikas sujuda. Dan tidak melihat oleh seluruh makhluk daripadanya tanpa kecuali akan demikian sujud. Nyang na ikalon lé makhluk nyang na lam blang padang mahsyar nyan, nyang keuh watée sujud nyan. Laén bunoe na ikalon putéh muka, até keubaikan, itam muka, nya, até keujahatan hana ikalon. Nyang na ikalon nyang keuh sujud nyan. Hatta innal khalaika yunadi ba'duhum ba'dan. Sehingga sesungguhnya seluruh makhluk itu menyeru oleh sebahagian mereka itu akan sebahagian yang lain. Putra menyeru, "Tuba lihadzal abdi la ya'si rabbahu qattun." Alangkah bahagia bagi ini hamba yang tidak maksiat ia akan Tuhannya sama sekali. Ya, watée kai sujud, bunoe kan kai teupeu nyang lé ureueng laén, oh, beureh that gobnyan geusujud syukur nyan di hadapan Allah Taala. Tanda ureueng beureh gobnyan. Ya, ikheun lé awak laén. Ipeugah-peugah bak ngon bahagia that abang nyoe. Ya, hana maksiat meulimong gobnyan. Ya. Jih ya keujahatan-keujahatan jih hana di-eu mandum meunoe kan peuampon lé Allah Taala neutôb yub tetes. Ya. Nyang di-eu putra sujud. Meunyoe ureueng sujud di hadapan Allah Taala nyan kan tanda bahagia. Ya. Peugah lé ureueng. Ya, beureh that bang nyoe, walaupun ka eu nyang meunan-meunan. Ya, beutôi kan? Ya, maksiat hana meulimong. Hana sapeue pih na maksiat nyang keu Allah. Ya. Wala yadruna madza laqiya fima bainahu wa bainallah azza wa jalla. Padahal tidak mengetahui oleh mereka itu makhluk akan apa yang dijumpai ianya hamba pada barang di antaranya dan di antara Allah azza wa jalla. Perkara antara hamba bunoe ngon Allah Taala hana jiteupeue nyan lé makhluk ramé nyan. Nyang dih kalon sabab tok sujud bunoe. Hatta auqafahu baina yadaihi, intaha, sehingga neupeudong ianya Allah akan dianya hamba di antara hadapannya Allah. Intaha, habéh, nya, kheun tho bunoe Saidina Ali. Nyan haba, peue kheun nyang neupeugah lé Saidina Ali. Berkatalah Ali radhiyallahu anh, ulôn deungoe akan demikian daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan riwayat oleh Muslim akan demikian dengan maknanya. Peugah haba Abu Hurairah, ha? Haba Abu Hurairah. Ata Saidina Ali ata likot. Nyan inan putra nyang tapahami lé deh. Rahmat, ya, dan gaséh sayang Allah Taala keu ureueng mukmin. Ban. Beujroh dan dengan Allah. Qalat Qurtubi. Wa mislu hadza la yuqalu min qibalir ra'yi. Fahuwa fi hukmil marfu' insyaallah taala. Dan berkatalah Al-Qurtubi, dan bermula model ini dan bermula umpama ini, itu tidak dikatakan akannya ini daripada pihak pendapat. Ai fahuwa fi hukmil marfu'. Artinya maka bermula dianya itu pada hukum marfu', hadis marfu' insyaallah taala. Neupeugah lé Al-Qurtubi, salah sidroe daripada ulama tafsir, nyan atra model-model nyoe nyang neupeugah, ya, nyan kon daripada pihak pendapat. Tetapi nyan bahagian daripada hadis yang marfu', pada hukum hadis marfu', insyaallah. Wa rawal Hafidhu Abu Naim anil Imam Abdurrahman Al-Auza'i rahimahullahu taala annahu kana yaqul, "Qad yaghfirullahu ta'ala dzunuba, walakin la yamhuha minas sahifah hatta yuqifa al-abda 'alaiha yaumal qiyamah, wa in taba minha." Qala ghairuhu, wa qala ghairuhu, "Innama dzalika fi dzunubin taba minha qabla mautihi," wallahu a'lam. Dan riwayat oleh Hafiz Abu Naim daripada Imam Abdurrahman Al-Auza'i rahimahullahu taala, bahwa sungguhnya, ya, bahwa sungguhnya Abdurrahman itu berkata, ianya Abdurrahman, terkadang-kadang neupeuampon oleh Allah Taala akan seluruh dosa. Akan tetapi tidak menghapus ianya Allah akannya dosa daripada kertas. Sehingga neupeudong ianya Allah akan hamba di ateuehnya dosa-dosa, karenanya dosa-dosa pada hari kiamat. Wa in taba minha, sekalipun telah bertaubat ianya hamba daripadanya dosa. Nyan kheun riwayat oleh Hafiz. Ya. Terkadang-kadang Allah Taala neupeuampon, ya, akan neupeuampon dosa-dosa. Akan tetapi hana neusampôh dosanya daripada kertas. Sehingga neupeudong hamba nyan singoh di hadapan Allah Taala pada uroe kiamat, walaupun ka lheueh dibertobat daripada dosanya. Dan berkatalah lainnya, dan hanya saja bermula demikian, itu pada dosa yang sudah bertobat ia daripada yang dosa, ya gohlom mati. Ya. Kheun ureueng laén, ya, nyan lagèe peugah tanyoe likot, nyan adalah pada dosa-dosa nyang ka lheueh ditaubat, ya gohlom mati. Ya, wallahu a'lam. Nyoe ho peugah nyoe ukeue tabunoe. Wa rawa Muslimun an Abdillah ibni Mas'ud radhiyallahu anhu marfu'an annahu qal, "Ma satarallahu ala 'abdin dzunuban fid dunya illa sataraha alaihi fil akhirah." Dan meriwayat oleh Muslim daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, hal karena hadisnya marfu', itu bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, ya. "Ma satarallahu ala 'abdin." Tidak menutup oleh Allah di atas seorang hamba akan dosa-dosa di dalam dunia, kecuali menutup ianya Allah akan dosa-dosa di atasnya hamba pada uroe akhirat. Nyan tanda peugah bunoe. Kon tanda berarti. Ya. Ya. Tidak ada dosa yang ditutupi oleh Allah Subhanahu wa Taala di dalam dunia, melainkan dosa itu akan ditutupi oleh Allah Taala di hari akhirat. Meunyoe inoe lam dunia ka neutôp, nyan pasti neutôp teungoh watèe uroe akhirat. Ya. Wa rawahu ghairu aidan wa fi sahihin Muslimin. Wa fi sahihin Muslimin marfu'an an Abdillah ibni Mas'ud radhiyallahu an, "Ma satara ala muslimin. Man satara ala muslimin auratahu fid dunya, satarallahu auratahu fil yaumal qiyamah." Barang siapa yang menutup di atas orang Islam akan aibnya di dalam dunia, niscaya menutup oleh Allah akan aibnya man pada hari kiamat. Siapa saja yang menutup aib, ya, orang lain di dalam dunia, maka aib orang tersebut akan ditutupi oleh Allah Subhanahu wa Taala pada hari kiamat. Ya, meunyoe uroe nyoe tanyoe lam donya tatôp aib gob, aib geutanyoe teungoh akan neutôp lé Allah Taala pada uroe kiamat. Wa'lam annallaha ta'ala yukallimul 'abda laisa bainahu wa bainahu tarjamanun. Ketahui olehmu bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Taala itu berkalam, ianya Allah akan hamba yang tidak adalah di antaranya hamba dan di antaranya Allah itu terjemah. Dan bermula demikian, li'annahu kana yunaji rabbahu fid dunya bihukmil iman, fakramahullahu ta'ala bimunajatihi fil akhirah alal kasyfi wa syuhud, Dan bermula demikian itu karena bahwa sungguhnya hamba itu ada ianya hamba itu berbisik-bisiknya hamba akan Tuhannya pada dunia dengan hukum iman. Maka memuliakan akannya hamba oleh Allah Ta'ala dengan berbisik-bisiknya Allah. Dengan munajahnya hamba, dengan berbisik-bisiknya hamba. Dengan sebab berbisik-bisiknya hamba pada pat neubalah, pat neupeumulia pada hari akhirat, di ateueh terbuka dan syuhud. Uroe nyoe hamba berbisik-bisik munajah dengan Allah, ya, dalam dunia dengan sebab iman, maka Allah Ta'ala akan neupeumulia hamba teungoh watée uroe akhirat dengan munajah di ateueh terbuka dan syuhud, melihat. Faya surura ahlil khairi bidzalik, maka alangkah sangat gembira ahli kebaikan dengan sebab demikian. Ya, teumunajah ngon Allah Ta'ala teungoh uroe akhirat dalam keadaan terbuka dan syuhud, ya, melihat. Cukup gembira ahli kebaikan. Wa ya hazna ahli syarri hina yaqa'a lahum at-taubihu wat-taqri'u. Dan alangkah susah ahli kejahatan ketika terjadi bagi mereka itu oleh taubih, peukhek dan taqri'. Peukabeh. Ya, cukup sedih awaknyan. Peue jih nyan neh? Bèk terjemahan, bu makna terjemahan. Penterjemah. Terjemahan, bukan terjemahan. Penterjemah, eh? Atau juru bicara. Tidak adalah, apa benar? Tidak adalah di antaranya Allah dan antaranya hamba itu juru bicara. Langsung Allah meukalam dengan hamba. Kon melalui malaikat, kon melalui peue laén, tapi langsung. Panyang that ayat dalam. Matan-matan bunoe biu geuti. Nah, sambung-sambung. Nah, tapi matai luwak iya tiang matai luwak tu. Nah, habéh matan. Wal habsu habsun anil jannah muddatal hisab. Wa dzalika fi arasatil qiyamah baina ahwaliha wa makhawifiha, uryanan, atsyanan, Wa kafa bidzalika baliyatan. Dan bermula ditahan, itu ditahan daripada syurga muddatal hisab, pada masa perkiraan. Karena wal habsu nama? Wal habsu wal hisab. Al habsu lazim, peue kheun oleh tertahan dan hisab. Tertahan peue? Tertahan daripada syurga. Meutheun bak tamong syurga. Pajan meutheun bak tamong syurga? Masa geuhisab. Seandai jih hana le taba reun-mareun nyan ka bunoe ka lam syurga. Meusti ureueng nyan itanyoe teuk taudép inoe lam donya droe sagai. Eh? Droe sagai. Hana, peue kheun, hana aneuk, hana reun-mareun, hana harta, nyang na nyang keu droe teutap. Nyan teuk uroe akhirat nyoe. Hana hisab jih na. Di tanyong tapeue macam bunoe sagai. Ya, umu ho teuba. Ya, harta pat cok. Hai, hana cok. Ya. Selesai ju keudeh lam syurga ju. Ureueng nyang le ba nyoe, karena le geuhisab, nyan masa geuhisab nyan tertahan daripada tamong syurga. Nyang seharusnya gobnyan ka keudeh lam syurga, tapi gara-gara ata nyan, hana tamong syurga ilée. Nyan nyang maksud dengan habas. Nyan ureueng tamong syurga, eh? Hai ureueng tamong syurga tertahan bak tamong. Nyan nyang tamong neuraka. Karena naudzubillah. Nyang geutheun nyan pat, ya, wadzalika, dan bermula demikian tahan, itu fi arasatil qiyamah. Itu di dalam padang kiamat. Baina ahwaliha, di antara haru-haranya kiamat, wa mawaqifiha, dan segala ketakutannya kiamat. Nyan lam haru-hara kiamat nyan keunan meutheun geutanyoe inan geupeuriksa. Ahwal jamak pada haulun, haru-hara. Doa minal ahwali wal afat. Bèk minal ahwali wal afat. Ya? Ya. Ahwali. Haru-hara. Hal keadaan manusia nyan kiban uryanan, telanjang. Atsyana, lagi ya haus. Telanjang. Ya. Wa kafa bidzalika baliyatan, dan memadalah dengan demikian nisbah bala. Wa kafa bidzalika baliyatan, dan memada dengan demikian, dengan demikian tertahan nisbah bala. Nyan mantong keuneuk peugah, nyan mantong ka seb keu bala. Nyan meutheun nyan pemeriksaan dalam haru-hara kiamat, dalam ketakutan kiamat, dalam keadaan telanjang, dalam keadaan deuk grah, nyan mantong ka seb keu bala. Nyan bah. Walaupun hana geutiek dalam neraka. Ureueng nyang cok haleue bunoe daripada dunia dengan harta syahwat, peue kheun dengan keinginan-keinginan nafsu, sekalipun tidak diazabkan dengan azab neraka, akan tetapi tertahan daripada masuk syurga di dalam padang kiamat dengan segala huru-hara dan ketakutannya, ya, sudah cukup untuk menjadi azab atau menjadi bala. Musibah rayeuk. Kaji. Wallahu a'lam bishawab. 3 treuk ka tamat. Nyang tabaca i luwa 3 treuk ka tamat. Nyang tamat malam nyoe pih tamat. Ka jeuet nyan ni. Di dalam teungoh taeu, peue nyang tabaca lom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن العظيم صدورنا، ويسر به أمورنا، وعظم به أجورنا، وحسن به أخلاقنا، ووسع به أرزاقنا، ونور به قبورنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا ووالدينا من النار، ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم احفظ المسجد الأقصى من اليهود الحاقدين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم وطهر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا قوي يا متين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب وسريع الحساب، اهزم اليهود وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم ومن أراد بسوء، اللهم ومن أراد بالإسلام والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا وعن جميع المسلمين من البلاء والوباء والفحشاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم انصرنا والمسلمين والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصرنا والمجاهدين، اللهم انصرنا والمسلمين والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصرنا والمسلمين والمجاهدين في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.